دیسان دلێ شەیدا ژنۆ بێ اختیار پەرواز کرد. سەیدێک دیە و بەردایە دوو مەیل و فرا شەحباز کرد. مەیلاوی مەهزا حکمەتە، سەیداوی ئەنقا سیرەتە، تەیرێوی بالا همەتە، لەورا تەلەب ئەڤراز کرد. ئەنقا بەدەست کەس ناکەوت، دامێک divê ew dakevit، nabit ku xafil rakevit ê qesdê seyda baz kir. Seyadiya min bûye bes, daim li min teng bû qefes، rahet nebûm ez yek nefes، min lew bi efxan saz kir. Saz û semaya sobetê، govend û çerxa dewetê، fikirî me şekil û qametê، bîr têye min bi awaz kir. Şeklê mecazî çendeke، seyda hekîkî werdeke، teyxûnê qeyda lêveke، behrî me berendaz kir. Nêçîr dibe teyxûn bitin، çendek li pêş berxûn bitin، şûnqar nedê mecnûn bitin، eskov ji çavan baz kir. Şûnqara çav teyxûne dil، berdanê dû çavêt bikil، xanî ewan gêra xecil، lewra mecaz axaz kir.